Wiecie, jak ułożyć kostkę Rubika w 5 sekund? Dziś do Olsztyna przyjechali ludzie, którzy robią to szybciej. Zobaczcie ich w akcji. Są to zawody pod szyldem Światowej Federacji Spinningu. Są to oficjalne zawody, gdzie walczymy tutaj o rekordy. Przyjechało tutaj około 60 osób, rywalizując w 11 konkurencjach. Każdy zawodnik ma równe szanse, jeżeli chodzi o rywalizację. Mamy odpowiedni zespół tak zwanych mieszaczy, którzy mają algorytmy mieszające przygotowane wcześniej i dzięki temu są w stanie powtórzyć tak samo pomieszane łamigłówki dla każdego z zawodników. Z 5 ułożeń jest odrzucane najlepsze i najgorsze ułożenie i z pozostałych 3, które zostają, liczy się średnią i ta średnia decyduje o pozycji danego zawodnika w całej konkurencji. No padł wczoraj rekord Europy w kostce 5 na 5 przez Tymona Kolasińskiego. Fajna sprawa.